Ar ôl i ni ei osod, mae'n bwysig eich bod chi'n gwybod sut i ddarllen eich mesurydd. Mae'n hawdd. Dyma sut i fynd ati i ddarllen eich mesurydd. Paratoi. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n gwybod eich rhif cyfeirnod. Bydd hyn yn glir ar eich bil dŵr diweddaraf, ac ym mhle mae eich mesurydd. Gall eich mesurydd fod y tu fewn, neu'r tu allan eich cartref. Os yw y tu fewn, fe ffeindiwch efo'r rheol ar y bibell dŵr lle mae'n dod i fewn i'ch eiddo. Mae hyn fel arfer wrth y stop tap mewnol, sy'n aml o dan y sinc y gegin neu o'r dŷ bach lawr llawr. Darllen eich mesurydd. Codwch y ceuad metal ar siambr y mesurydd dŵr. Mae'n bosib y bydd ceuad arall neu orchudd rew polystyrene ar eich mesurydd. Os oes e, bydd angen codi hwn hefyd. Sicrhewch fod y rhif cyfeirnod ar eich bil a'r un sydd ar ben y mesurydd yr un fath. A gwnewch gofnod o'r rhifau du a gwyn. Ni fydd angen y rhifau coch arnom. Cyflwynwch eich darlleniad ar-lein drwy dŵrcymru.com. Dŵr Cymru, elw i Gymru.